2021 hk'awꞈ, meˍ ha pa 8 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, lawˇ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ 14. Nawˬ hui hk'a te ve, nawˬ hui hk'a te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo hk'anˇ ve leh tawˇ k'awꞈ shaˍ ve teˇ ceuˬ taˇ te. Nawˬ hui hk'a te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo hk'anˇ ve leh tawˇ k'awꞈ shaˍ ve teˇ ceuˬ taˇ te. Taˇ hk'anˇ. Teˇ nyi mvuhˇ htiˇ la leh mvuhˇ hk'a peu-eˬ, nawˬ yaw taˉ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ record k'awꞈ aˆ keu taˍ leh, ngaˬ hui phone awˬ hk'aw maˇ k'oˆ hk'a dehꞈ te haꞈ shaˉ keu taˍ leh, k'awꞈ hpaw na k'o, teˇ nyi ma ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ maˇ jaˇ taˉ ve tawˇ hkawˇ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ hehˉ dawˇ le. Oˇ ve lehˬ, complain tehꞈ k'oˆ ve hk'anˇ ve hkawˇ maˇ oˬ ve cawˬ tuˬ yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ yuˬ law k'o, mvuhˇ shawˉ zuhꞈ maˇ bvuhˆ pa taw, nyi ma maˇ sha leh vaꞈ gu te ve, peuˬ k'o yawˇ hui phone liꞈ guiˇ chehˇ ve kaꞈ maˇ g'a liꞈ guiˇ pa taw, yawˇ deˇ ve nyi ma maˇ sha ve, k'o liꞈ teˇ henˇ tcuh laˇ pa taw liꞈ henˇ bvuhˇ jaˇ k'oˆ leh yawˇ hk'anˇ ve, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ ve hk'anˇ hkawˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yuˬ law k'o, taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ k'o, gui toˇ ve, mvuhˇ htiˇ la k'o haˆ maˇ tuˬ k'o, awˬ pa e nawˬ to leh yehˬ hk'aw kanˉ te tcuh ve pa taw, liꞈ maˇ te gaˇ ve hpehꞈ bawˬ ve chi hk'e oˇ hk'e ve, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo a seˍ maˇ pyeˬ ve naˇ, kanˉ te kuiˬ hk'aw maˇ te shawˇ ve laiˉ ceuˬ ve awˬ shoˍ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve pa taw, liꞈ henˇ ve pa taw, chaw yaˇ miˇ haˉ pa taw, chi ve oˇ ve law pa taw, yawˇ mawꞈ k'aw hk'aw lo hk'anˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'e awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ nyi hk'e oˇ haˍ ve, Covid a pa taw haˍ ve ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ hk'aw k'o, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ uˉ peunˍ ve kanˇ paˆ hiˉ yuˬ k'ai leh nyiˉ te baˆ te leh, fawˉ mehˍ ciˍ yaˍ chehˇ ve pa taw, hk'aˬ hk'e te g'a caˇ tuˬ ve le, hk'aˬ hk'e te g'a veuꞈ tuˬ, yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ hk'aˬ hk'e te g'a te henˇ tuˬ ve hehˉ, ngaˬ hui g'a ve hpu teˇ hpaˍ teˇ hk'aˬ te caˇ lawꞈ tuˬ ve hehˉ, a lo maˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ k'oˆ leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e te hk'anˇ ve, ngaˬ hui zuhꞈ tuˇ laˇ ve a taˍ leh zuhꞈ e ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi a k'o, hk'anˇ ve hkawˇ lehˬ, maˇ daꞈ ve hpawˇ yaw ve tawˇ hkawˇ maˇ oˬ ve ngaˬ hui geh cawˬ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Awˬ tehˬ k'oˆ k'o, hk'anˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ shonˇ k'ai tuˬ, yawˇ k'ai tuˬ, mehˉ k'ai tuˬ tawˍ taˍ ve, awˬ bon htaꞈ tawˍ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ gaˬ laˇ tuˬ tawˍ taˍ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon cawˬ ve htaꞈ shonˇ k'ai tuˬ, mehˉ k'ai tuˬ te ve lehˬ, hk'anˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 1 te leh 3 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Taˍbeˍraˆ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo gaˬ la leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hk'anˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma te piˇ le, mvuhˇ naw ma lo aˬ miˍ ce la tcuh leh toꞈ baˬ tcuh ve yoˬ. Htaꞈ pa pa taw chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ miˍ ce la leh toꞈ baˬ ve le. Yawˇ hui hk'anˇ ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ k'oꞈ e gaˇ ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo shu ciˍ k'awꞈ te gaˇ ve, chaw kaˬ lo heh puiˉ hk'aw lo g'a k'ai g'a laˬ ve hkeuꞈ ve haˍ ve maˇ hpuˇ gaˇ ve pa taw hk'anˇ ve, G'uiˬsha aˬ miˍ ce la leh toꞈ baˬ tcuh ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ 14 ka naˉ 1 te leh g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ caˉ leh g'aw k'ai nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ mawˬ le k'o, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo ca jaˇ nyi-a ve chaw 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo 10 g'aˇ chi maˇ heˆ heˆ heˍ to leh, teˇ haˉ mvuhˇ hk'a hteˇ hk'anˇ ve ceˇ. Teˇ haˉ mvuhˇ hk'a hteˇ hk'anˇ ve chi pa taw, ca dawˇ maˇ tawˆ ve pa taw, teˇ haˉ mvuhˇ hk'a hteˇ hk'anˇ ve, G'uiˬsha kaꞈ beuꞈ jaˇ ve pa taw aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Nawˬ hui teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇ lo tawˆ la ve a shaꞈ 20 hk'awꞈ leh awˬ k'oˆ ve awˬ hk'aˇ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw g'a loꞈ e tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ nyi awˬ ca jaˇ nyi-a leh hkeuꞈ ca bawˆ e yoˬ k'oˆ leh ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ ve Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ ceh tiˉ g'a loꞈ e tuˬ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ hui heh puiˉ, nawˬ hui 40 nyi ca jaˇ nyi taˉ ve awˬ ta nawˬ hui heh puiˉ hk'aw lo 40 hk'awꞈ g'a caw tuˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve htaꞈ heh puiˉ hk'aw lo 14, 1 te leh g'uˇ suhˍ lo g'aw k'ai nyi g'a mawˬ ve, htoꞈ ma taw le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw heh puiˉ hk'aw lo 40 hk'awꞈ g'a caw toˇ ve, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo maˇ g'a loꞈ e ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. Hk'anˇ ve aꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo kaꞈ, nawˬ hui hk'a te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo hk'anˇ ve leh tawˇ k'awꞈ shaˍ ve taˇ te. Hk'aˇ kaꞈ taˇ hk'aˇ, shaˍ kaꞈ taˇ shaˍ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'anˇ ve leh tawˇ shaˍ ve k'oˆ ve taˇ cawˬ piˇ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma ve ceh cawˬ piˇ le k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka naˉ ehˉ 6 te leh 7 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ lawn htaꞈ maˇ k'oˆ taˇ dawˇ hkiˇ. Aˬ htoꞈ ma ve g'a hpuˇ g'a yaꞈ piˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ g'a yaꞈ piˇ, hk'aˬ hk'e g'a hkanˍ g'a yaꞈ piˇ, mvuhˇ hpe chehˇ a kaꞈ, mvuhˇ hawˉ ce-oˬ kaꞈ, cawꞈ hteh-oˬ kaꞈ, hkui hteh-oˬ kaꞈ, mehˆ cuˉ-oˬ kaꞈ, hk'aˬ hk'e ve g'a hpehꞈ g'a yaꞈ piˇ, taˇ dawˇ hkiˆ k'oˆ ve, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a maˇ hk'aˇ, shaˍ kaꞈ maˇ shaˍ, aˬ htoꞈ ma te cawˇ ve le. Bon lawˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Bon lawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve ha kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo k'oˆ ve pa taw, sha laˇ k'o chiˇ mvuh ve, haˍ laˇ k'o lawˬ hkawˉ ve ngaˬ hui te cawˇ ve yoˬ. Teˇ Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 30 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Daˍviˆ awˬ jawˇmawˇ maˇ hpehꞈ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Ziˉkaˍraˆ venˇ awˬ hk'aw lo yawˇ venˇ taˍ leh, miˇ yaˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh hpoˆ chehˇ a ve, Aˍmaˍlehˆ chaw htaꞈ ca bawˆ aˉ leh k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ Hpiˇliˇtiˆ chaw geh maꞈ ca bawˆ aˉ leh k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍmaˍlehˆ chaw chi yawˇ ve Ziˉkaˍraˆ venˇ hk'aw lo cawˬ ve yawˇ ve miˇ yaˇ to nuˇ to shaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ k'ai leh aˬ miˍ tuˉ hpehꞈ aˉ leh k'ai-oˬ ve g'a mawˬ ve. Oˇ htaˇ nyi ma luˬ jaˇ. Daˍviˆ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Daˍviˆ htaꞈ tiˇ pehˍ te ve, deˇ ve, Daˍviˆ ca te tuˬ dawˇ, ca dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve pa taw, G'uiˬsha kaꞈ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ e tuˬ k'awꞈ g'aˇ tuˬ ve, yawˇ htaꞈ k'awꞈ peuˬ maw piˇ leh k'awꞈ g'aꞈ bawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍmaˍlehˆ chaw htaꞈ kaꞈ k'awꞈ bawˆ g'a leh, yawˇ ve miˇ yaˇ ciˇ caˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ g'a laˇ ve hk'e le, Aˍmaˍlehˆ chaw shu geh bawˆ chiˇ veu laˇ ve mawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ hui k'awꞈ g'a ve awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ pehˬ yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ bon lawˬ. Nawˬ ve haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ ponˬ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te laˇ ve pa taw, haˍ ve awˬ ceuˬ awˬ pon taˇ hk'aˇ bon lawˬ. Peuˬ k'o aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, lawˬ hkawˉ k'oˆ ve le. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve, lawˬ hkawˉ ve leh chiˇ mvuh ve, lawˬ hkawˉ k'oˆ ve yoˬ. Lawˬ hkawˉ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui ve maˇ biˇ kuiˬ, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ, ngaˬ hui ve hpiˉ kuiˬ, ngaˬ hui ve cha kuiˬ, ngaˬ hui ve maˇ cawehˇ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ. Chaw yaˇ te yaꞈ k'o chaw yaˇ lawˬ hkawˉ, G'uiˬsha te yaꞈ k'o G'uiˬsha lawˬ hkawˉ. Lawˬ hkawˉ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai g'a ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve. Hk'oˆ hk'a Daˍviˆ kaꞈ yawˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ leh venˇbaˆ lawˇ hpfuhˆ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ kaꞈ awˬ pa k'awꞈ lawˬ hkawˉ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ pa yawˇ htaꞈ awˬ yanˇ k'awꞈ shawˍ piˇ ve, k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve, ngaˬ hui te yaꞈ ve te hpiˇ ve maˇ cawehˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui k'awꞈ lawˬ hkawˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ kuiˬ hk'a peu-eˬ, loˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ, haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ chaw hpiˍ k'ai ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve, lawˬ hkawˉ ve leh chiˇ mvuh ve te chehˇ-oˆ, chiˇ mvuh-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ha lehˬ htaˇ, g'a caˇ htaˇ, g'a dawˬ htaˇ, paw sha htaˇ, chiˇ mvuh k'oˆ ve maˇ heˆ. Hpiˇliˇpiˆ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 16, ka naˉ 25, 26 awˬ hk'aw lo, Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ awˬ hk'aw lo ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, jawꞈ hpehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, hkui sheh laꞈ sheh sho caˆ keu awˬ kawˍ keu leh, htawnˍ hk'aw lo keu taˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ lehˬ, shehˍ k'aw hkui htaˇ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬ hiˆ la leh htawnˍ yehˬ miˉ hk'a peuˬ hpaw baiˍ ve awˬ leh meuˇ, Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ hoˉ kaꞈ nyi ma pa-e leh Hkriꞈ yaˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve, aˬ htoꞈ ma ve pa taw le, g'a tuꞈ g'a hkanˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha dawˇ cawˇ caˇ ve. Chi pa taw, yaꞈ sheh Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, nawˬ hui hk'a te ve hk'a peu-eˬ hk'aw lo hk'anˇ ve leh tawˇ k'awꞈ shaˍ ve taˇ te. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'anˇ puiˉ jaˇ ve pa taw G'uiˬsha ciˍ yanˍ piˇ ve, hk'anˇ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ yawˇ k'ai tuˬ hpehꞈ ve, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve lawˬ hkawˉ ve chiˇ mvuh ve htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ ponˬ k'ai g'a ve law. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hk'anˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ g'aˇ nuˇ ve pa taw yoˬ. Hk'anˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ shonˇ k'ai la ve mehˍ. Hk'anˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, haiˬ ve htaꞈ ceh tiˉ hpehꞈ tawˆ la tcuh ve yoˬ. Hk'anˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ yaˇ piˇ, hk'anˇ ve leh tawˇ k'awꞈ shaˍ ve taˇ te. Bon lawˬ ve, lawˬ hkawˉ ve leh chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ, chi ve lehˬ Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-oˆ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˇ la leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve leh, kanˉ te k'ai tuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo gu teh taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Chi beuꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ Covid htaꞈ pa taw shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ leh haˍ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'anˇ ve leh tawˇ k'awꞈ shaˍ ve teˇ ceuˬ maˇ g'a te hpehꞈ tuˬ awˬ pon, a sho-eˬ G'uiˬsha ve chaw ceuˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ, ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ. Hk'anˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ g'aˇ nuˇ k'ai piˇ ve yoˬ. Hk'anˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ G'uiˬsha nawˬ ve awˬ bon htaꞈ yawˇ k'ai piˇ ve yoˬ. Hk'anˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ haiˬ ve htaꞈ ceh tiˉ hpehꞈ tawˆ la leh, hk'anˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ G'uiˬsha a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ te leh ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ hk'anˇ, tawˇ maˇ shaˍ. Hk'a hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve lawˬ hkawˉ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ puiˉ ve yeˬ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma teˇ geh chehˇ leh, shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ, haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, bon naꞈ laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ.